Hnub no wb mus ua teb mas tsis muaj zaub dab tsi noj lawm. Hnub no mas wb ci rau rwm no na. Wb muab los ob peb tug rau rwm no coj lug noj, ci noj su. Phooj ywg. Koj li, ob peb tug no coj lug ci noj su lawm cov phooj ywg na. Lug ib seb na, seb lub YouTube na, pab txhawb nqa wb na, wb ci rau rwm no noj xwb os. Hnub no mas wb tsis muaj zaub dab tsi noj na, peb ces txom txom nyem noj li no xwb, cov phooj ywg na. Kuv tus nam tsev tab tom tuav hov txoj no na, tuav cov hov txoj no, coj mus xyuas lauj kaum na, coj mus xyuas lauj kaum cov phooj ywg. Hnub no peb lug noj su nrog cov yawm yij lub tsev teb na. Peb nyob toj sab ces vaj tse dluag dluag li no xwb. Kuv tseem ua zaub lauj kaub no na, muab ib kam qos dlej xyaw nplooj khaub tsib qaub na. Lauj kaub no luv luv tes no, peb txom txom nyem peb tseem yoog tej lauj kaub zoo no mas cov neeg muaj ces luag twb tsis siv, tab peb txom txom nyem ces peb kuj tseem siv na cov phooj ywg na. Peb txom nyem kawg na, leej twg pum pab txhawb nqa peb hab os cov phooj ywg. Kuv tus nam tsev mas tuav hov txoj ceev theem, nwg xauj tib me quav ces nwg tuaj pum hov txoj lwj tab nwg xauj dleb zog ne. Kuv tus nam tsev ci los sav lawm, ci los sav lawm mas nwg muab tev coj lug tuav na, tuav xyaw hov txoj peb noj su lawm cov phooj ywg na. Seb os, peb noj txom nyem kawg li na cov phooj ywg na. Tom teb ces tsis muaj zaub noj ces txom txom nyem ces mus ua teb ces noj li nuav xwb cov phooj ywg os. Seb, sav muaj qai ho koj yog qai os. Tus koj sav tiag. Muab lub qhov ncauj npaws pov tseg. Muab lub dlaim qhov ncauj ne, no cov phooj ywg lawm. Seb lub yau yau koj lub ci, tug yau yau koj ib ziab tsis teb khum yog koj tuav mas. Cov phooj ywg lawm, peb tsoom vim yuav tuav na, muab hov txoj lauj rau hauv mas yuav tuav peb noj. Ua, muab hov txoj ntau tag kawg na, ntsim tsees na. Kuv tus nam tsev mas ua num ceev kawg li na, cov phooj ywg na, mas seb qab pob tsev dlub ncaj li na. Seb na, qhov ncauj dlub ncaj haiv li os cov phooj ywg. Nws tuav ceev kawg. Khwv theem cib muag taag, tuav lauj kaum mus noj xwb os cov phooj ywg. Noj ua, noj li nuav xwb cov phooj ywg na. Sib sib zug tuav li lwj mos. No ces peb yuav ua los ces yuav rau su noj na cov phooj ywg na. Suav dlawg nrug seb, pab seb, pab txhawb nqa na, mej suav dlawg hlub nrug peb suav dlawg na, seb peb txom txom nyem peb noj li no xwb cov phooj ywg os. No ces kuv tus nam tsev yuav has mov lug rau na, cov phooj ywg. Has mov lug rau ces rau mov rau peb noj. Tus nplooj puab no, tus nplooj Lub, peb tuaj tom teb ces tsis muaj tais ces Peb tsawg lauj kaub suav txaj na, dub nciab li cov phooj ywg. Mej saib, noj no xwb mej saib puas ntxim qab na cov phooj ywg. Peb noj no xwb. Saib na. Peb noj mov ntse dlej ntsuas ni. Tes no ces peb teb chaws Nyab Laj ces hu ua qos dlej no tes mej teb chaws txhua lub teb chaws tes mej hu li cas na. Cov no mas kuj pub los npua hab yug kuj noj los hab. Ces peb hu ua qos dlej na cov phooj ywg na, nrug peb noj nrug peb saib. Peb ua noj ces ua li nuav xwb cov phooj ywg. Lawv tus taab tom ua nuam yuav rau su noj. Peb ces noj, ua no ces yuav noj su ces tsam no ces tub muaj 12 moos lawm na. 12 moos ces tshaib tshaib plab lawm ces peb lug noj su na cov phooj ywg. Ces peb yuav noj su lawm cov phooj ywg, nrug peb noj su lawm. Nrug peb noj su lawm. Tshav ntuj hab ces kuv ho thaij peb noj noj mov no hab kuv tsuas thaij moog rua tom nraum zoov na. Suav dlawg saib na, tshav ntuj tsi tshua pum zoo los dlawg zam txim na. Saib na, cov nplej no mas tau nruam tag na. Muaj nab kawg los cov phooj ywg os, saib na. Cov phooj ywg. Hnub no los kuv ho tsi khoom ho kwv txhiaj tuaj mej ib dlaag noog ces kuv quay YouTube no tuaj, kuv quay video tuaj mej ib dlaag saib na cov phooj ywg na. Cov phooj ywg, ib tsoom nam tsoom txiv kwv tij neej tsaa, suav dlawg nyob saum huab saum cua na, paab saib paab nrug txhawb nqa kuv na. Tsam no ces peb noj su na. Peb ib nam txiv ces ib tuaj ntlais pob kws, ib ntlais pob kws ces ib tuaj ntlais qhov pob kws cim huv no. Qhov teb nplej txaj dlaaj me me quav no hab nrag qaab ib lub nab dlawb lag no hab cov pob kws ntawm puab tog tsev no ces yog ib le na cov phooj ywg na. Cov no yog ib co, puab kuj tshuav qhov nplej ntawm no. Muaj nag kawg li. Puab yog nplej no mas muaj nag kawg no cov phooj ywg na. Mas cov ho txob tsob txob no mas ntxim qaab kawg li cov phooj ywg os, mej saib. Ho txob no mas ub los nqaj nag coj lug, muab tuav coj lug xyaw mas qaab tshaj plawg li na. Kuv tub dle cov txob ntsuab ntsuab mus tuav xyaw cov lauj khaum puag taab kuv thaij rua mej dlawg saib lawm na cov phooj ywg na. Mej suav dlawg saib na, no ces kuv ho yuav moog noj su lawm, ces kuv moog noj su. Peb noj su no cov phooj ywg na, ces kuv lug noj su. Ntxim qaab kawg li os cov phooj ywg, caag koj muab txawb hlo nraag koj xub ndlag xwb no. Cov phooj ywg na, mej saib puas txom nyem os, noj mov ntsis dlej na cov phooj ywg. Peb ces peb noj zaub no no xwb na. Peb txom nyem theem peb noj.